Olá, loron di'ak ba alin doben sira hotu ne'ebé mak namkari iha Timor-Leste laran tomak. Imi hotu di'ak ka lae? Maun Ventura fiar katak imi hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel. Kontente tebes tanba bele hasoru alin sira liuhusi programa Eskola ba Uma. Maibé antes ne'e labele haluha, prepara lai alin sira-nia kadernu no mós lapizeira, nune'e bele hakerek matéria sira ne'ebé mak fó sai husi manorin. Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk epizódiu ida-ne'e husi programa Eskola ba Uma, períodu daruak. Aprendizagens do dia. Ohin, ita sei lee iha Haas-Hum ida-nia okos parte dawalu. No mós, istória Felicidade aprende lee no hakerek iha ai-laran. Sei aprende hakerek ho kriativu hodi uza pasu korresaun. Sei lee testu Andorinha com Dentes i esplora konjuntu letra sira iha testu ninia laran. Iha matemátika, sei aprende kona-ba númeru primu sira. No iha tempu siénsia sosiál, sei aprende kona-ba feto sira-nia terus iha ai-laran durante tempu rezisténsia. Literasia Tetun. Hanesan baibain, ita sei lee parte ida husi istória Naruk Uitoan. Durante períodu ida-ne'e, ita sei lee istória rua. Primeiru, mak istória ida naran Haas-Hum ida-nia okos. Mai ita hotu rona ho gostu. Iha Haas-Hum ida-nia okos. Parte 8. Estudante ho sira-nia grupu halo tuir saida mak Señora Deolinda dehan. Sira ko'alia ba malu kona-ba saida mak sira haree no aprende ona. Tanba sira interese tebes, sira ladún sente rai ne'ebé manas tebes. Hafoin minutu 20, Señora Deolinda bolu estudante sira hamutuk. Nia dehan: Mai ita haree saida mak imi aprende husi imi-nia observasaun ohin loron. Sé mak hakarak hatete ba klase saida mak nia aprende husi nehek sira-nia lala'ok? Estudante barak mak hi'it sira-nia liman, no Señora Deolinda bolu kada estudante hodi relata buat ne'ebé sira aprende. Tuirmai, sira mós halo hanesan ne'e kona-ba ular-oan. Entaun, estudante sira, dehan Señora Deolinda, karik imi iha tan pergunta ikus liu, molok ita taka ita-nia lisaun siénsia ba ohin loron ne'e. Elzira hi'it liman no ho hamnasa dehan: Ha'u iha pergunta, señora. Ha'u-nia pergunta mak, bele ka lae, aban ita estuda tan iha Haas-Hum nia okos? Ita-nia leitura remata ona. Mai ita haree saida mak sei akontese tuirmai. Olá, ba alin sira, no benvindu fali ba Literasia Tetun hamutuk ho ha'u Tita. Horisehik ita halo buat barak, loos ka lae? Uluk nanain ita haree tradusaun tolu ne'ebé ha'u husu alin sira halo ona horisehik. Primeiru, ninia resposta loos mak jogar, mak halimar ou joga. Ler, lee. Comer, han. Cantar, kanta. Jogar futebol, joga tebe bola. Daruak mak Cristina husu: Se plantasaun ne'e iha kór mutin de'it, oinsá bele halo tais ho kór oioin? Asumau hatán: Ne'e prosesu difisil. Maibé, tia sira iha aldeia ne'e hatene oinsá atu halo kór ba tais. Sira uza ai-horis oioin iha ami-nia aldeia atu halo kór tais nian. Bele uza ai-horis balu nia abut, tahan, kulit, funan, fuan, no musan. Buat ne'e ami-nia avó sira mak deskobre, no ami uza nafatin. No datolu mak Cristina haree ema te'in mina-nuu no husu: Belun Asumau, sira-ne'e halo saida? Asumau hatán: Sira-ne'e te'in mina-nuu. Ami lakohi gasta osan atu sosa mina ne'ebé karu. Entaun, ami prodús rasik mina. Asumau esplika tan: Nuu importante tebes iha ami-nia moris loroloron. Nia iha funsaun barak tebes. Halo favór, alin sira bele kompara ho tradusaun ne'ebé halo horikalan. Agora, ita lee ita-nia istória semana nian. Istória ida-ne'e kona-ba feto brani ida nia determinasaun iha ai-laran. Espera katak alin sira sei gosta istória ne'e. Olá, alin sira. Ohin ita atu rona istória kona-ba Felicidade aprende lee no hakerek iha ai-laran. Iha tinan 1975, ha'u-nia tinan 13. Ha'u-nia família kiak, ami hela iha Ainaro, iha foho Kablaki. Bainhira tropa Indonézia tama Timor, ami halai ba foho Kablaki nia leten atu subar husi sira. Ami hela iha ne'ebá tinan tolu. Tempu hela iha foho leten, ami ta'uk loos. Loron barak, ami bele rona kilat tarutu. Iha tinan 1977 no 1978, aviaun Indonézia nian naran Sakunar komesa tiru ho bomba. Sira-nia bomba halo ami ta'uk loos. Dala barak ami tanis. Ami mós iha tempu kontente iha foho leten. Ami-nia boot sira hanorin ami kona-ba istória Timor-Leste nian, no oinsá ema hanehan povu Timor. Sira dehan ami iha direitu atu livre husi ema hanehan ami. Ha'u mós aprende lee no hakerek. Ami hotu hetan klase alfabetizasaun. Surat-tahan kuaze la iha. Entaun ami aprende hakerek iha rai de'it. Ami tuur iha liña iha rai. Ami-nia mestra mak feto-raan ida. Nia tinan liu ha'u uitoan de'it. Nia hanorin ami hakerek iha rai ho ai-sanak ka fatuk ki'ik. A, B, C, D. Nia la'o hale'u ami no korrije ami-nia letra. Nia kaer ami-nia liman, ajuda hakerek to'o ami bele hakerek ho loos. Dala ruma, ami hakerek iha au-kulit. Uza anar ne'ebé hela depois de sunu ahi. Liu tiha aprende hakerek letra, nia komesa hanorin ami hakerek liafuan. Nia sempre hi'it sasán ruma, hanesan fatuk, ka kadeira, ka livru. No fó-hatene ami oinsá hakerek. Ami hakerek tuir nia instrusaun. Depois, nia mai haree no korrije ami-nia hakerek. Loroloron, ami halo hanesan ne'e oras ida ka rua. Ha'u gosta loos. Ami sente mundu komesa nakloke mai ami. Depois, nia komesa hanorin ami oinsá hakerek fraze. Nia hakerek buat simples iha ai ka au-kulit ruma. Depois hatudu mai ami. Depois nia lee liafuan ida-ida no ajuda ami lee rasik. Liu tiha fulan balu, ha'u bele lee fraze. Ha'u sei hanoin hetan tempu ne'ebá. Ha'u komesa haree surat-tahan ne'ebé ema hakerek. Ha'u bele lee surat-tahan ne'e. Depois aprende lee, bainhira ha'u hetan hakerek ruma, ha'u sempre koko atu lee mesak. Se ha'u labele lee, ha'u husu ema nia ajuda. Bainhira ha'u-nia oan sira moris, ha'u promete mai ha'u-nia an katak sira atu tuir eskola bainhira sira-nia tinan to'o. Sira atu aprende kedas lee no hakerek. Bainhira sira lori servisu ba uma, mai uma, ha'u sempre ajuda sira. Ha'u nunka haluha ha'u-nia lisaun primeiru sira iha ai-laran, ne'ebé ha'u aprende hakerek kada letra iha rai de'it. Ha'u espera alin sira gosta istória ne'e. Obrigada. Di'ak alin sira, istória kapás loos ka lae? Agora, ba ita-nia hakerek ne'ebé hatán ba istória ne'e, ha'u hakarak alin sira hatán ba pergunta. Se imi hakerek istória ne'e, imi sei troka buat ruma kona-ba personajen prinsipál. Tansá? Hanoin didi'ak hafoin hahú hakerek. Bainhira hakerek, tenke uza pasu korresaun ne'ebé ita estuda ona. Alin sira, sei hanoin hetan pasu korresaun sira? Karik di'ak liu ha'u fó hanoin fali. Pasu korresaun sira mak buat ne'ebé labele haluha atu asegura katak buat ne'ebé hakerek sai kapás. Bainhira ita hakerek buat ruma atu finaliza, tenke verifika katak tuir pasu sira hotu ne'ebé temi. Pasu sira-ne'e mak tuirmai. Tau ona letra maiúskula iha fraze nia hun, no pontu ikus iha fraze nia rohan. Tau ona tadak mahusuk, no tau tadak hakfodak ho loloos. Tau ona letra maiúskula ba naran própriu sira. Haree só letra ba liafuan sira loos hotu ona. Uza asentu no kapa-tatolan sira loos hotu ona. Uza ona fraze kompletu. Hakerek ne'e klaru ona? Alin sira, se karik uza pasu sira-ne'e hotu, ita-nia hakerek sei sai furak tebes. Bele uza pasu korresaun sira ba tipu testu naran de'it ne'ebé atu hakerek. Ba narrativu sira, informativu sira, relatóriu, hakerek kriativu, no seluk tan. Nune'e alin sira, ha'u fiar katak alin nia hatán ba istória Felisidade Aprende Lee iha Ai-laran sei sai furak la halimar. Tanba sei tuir pasu korresaun sira. Keta haluha, rai hela hotu buat ne'ebé alin sira hakerek iha kadernu laran, hodi bele entrega ba manorin sira bainhira fila fali ba eskola. Obrigada barak ba atensaun tomak alin sira, no até aban. Tempu Português. Olá, meninos e meninas! Tudo bem? Hoje vamos ouvir uma história muito engraçada, intitulada de História de uma Andorinha com Dentes. Esta história foi escrita por Marta Ferraz. Estão prontos? Ouçam com atenção. História de uma andorinha com dentes. Era uma vez uma andorinha que voava pelos céus de Maliana. Um dia, o tempo ficou frio e cinzento e ela resolveu mudar de lugar. Assim foi. Foi a voar até Atabae, pois lá havia muitos peixinhos no mar para encher a sua barriguinha. Quando a fome apertou, foi até ao mar e encontrou milhares e milhares de conjuntos de peixes. Mergulhou bem fundo mar adentro e com os dentes conseguiu apanhar três peixes de uma só vez. Vitória, vitória, acabou nossa história. Ai, que história tão engraçada! Andorinhas com dentes. Ha, ha'u nunka haree manu ida semo ho nehan. Imagina só! Agora, prestem atenção ao que vamos estudar. Olá! Vamos fazer um jogo? Para isso, precisam de estar com atenção. Vão ler o texto que vai aparecer no vosso ecrã e identificar as palavras que se escrevem com o conjunto das letras an, en, in, on, un e que são lidas de forma anasalada. Estão prontos? Vamos a isto! Este jogo foi fácil de fazer, não foi? A resposta acertada é andorinha, encher, encontrou, conjuntos, fundo, adentro e dentes. Observem agora com atenção esta tabela. Ikan, bandeira. Neen, pente. Sintu, 20. Ponte, fonte. Fitun, mundu. Ita aprende tiha ona konjuntu letra barak. Ohin, ita haree ba konjuntu letra an, en, in, on no un. Ne'ebé haree hanesan no son mós hanesan iha Tetun no Portugés. Fasil, loos ka lae? Matemátika. Boa tarde, no benvindu ba tempu matemátika hamutuk ho ha'u, Profesora Carmen. Semana liubá, ha'u hatudu tabela hanesan ne'e ba alin sira, no ita identifika hamutuk númeru primu balun. Ha'u husu alin sira atu harii tabela ida hanesan ne'e ho númeru 1 to'o 100 iha alin sira-nia kadernu. Fiar katak alin sira halo hotu ona. Ho tabela ida-ne'e, ita identifika númeru primu no númeru kompostu sira balun. Sé mak hanoin hetan, saida mak númeru primu? Loos, númeru primu mak númeru ho divizór rua de'it, mak númeru ida ho ninia an rasik. Númeru balun bele hanesan rua, tolu no lima. No saida mak númeru kompostu? Loos, númeru kompostu mak númeru ho divizór liu rua. Ezemplu balu hanesan haat. Rua vezes rua igual a haat. Nune'e nia iha divizór tolu. Ida, rua, no haat. Oke. No neen. Tanba rua vezes tolu igual a neen. Nune'e nia iha divizór haat. Ida, rua, tolu, no neen. Di'ak, ha'u sente alin sira hanoin hetan ona. Nune'e, mai ita uza tabela ida-ne'e atu rejista lai múltiplu no divizór sira. Dahuluk, ita haree múltiplu sira. Múltiplu husi tolu mak saida de'it? Loos, númeru sira hanesan tolu, neen, sia, 12, 15, 18, no seluk tan. Tansá mak tolu ne'e múltiplu husi tolu? Loos, tanba tolu vezes ida igual a tolu. Neen mós múltiplu husi tolu, tanba tolu vezes rua igual a neen. Sia mós múltiplu husi tolu, tanba tolu vezes tolu igual a sia. 12 mós múltiplu husi tolu, tanba tolu vezes haat igual a 12. No kontinua hanesan ne'e ho númeru sira hotu husi tabuada multiplikasaun tolu nian. Mai ita haree divizór husi kada múltiplu tolu nian. Númeru saida de'it mak tolu nia divizór? Loos, alin sira, tolu nia divizór mak ida no tolu. Númeru saida de'it mak neen nia divizór? Loos, neen nia divizór mak ida, rua, tolu, no neen. No sia nia divizór? Loos, ida, tolu, no sia. 12 nia divizór? Ida, rua, tolu, haat, neen, no 12. 15 nia divizór? Ida, tolu, lima, 15. 18 nia divizór? Ida, rua, tolu, neen, sia, no 18. Ha'u para iha ne'e. Agora alin sira, haree katak múltiplu husi tolu ne'ebé boot liu husi tolu iha nafatin divizór sira liu husi rua. Ezemplu, neen iha divizór haat. Ida, rua, tolu, no neen. Sia iha divizór tolu. Ida, tolu, no sia. No kontinua hanesan ne'e. Nune'e, múltiplu sira hotu husi tolu mak iha divizór barak liu rua. Tanba tolu sempre sai ninia divizór. Agora, ita kontinua ita-nia servisu ho lian portugés. Agora, vão todos ter atenção à vossa tabela com os números de 1 até 100. Na semana passada, já marcamos alguns dos números primos e compostos. Agora, vamos continuar a ver mais e marcar os outros números primos até 100. Vamos começar. Vamos começar com o número 2. O 2 é um número primo. Mas os múltiplos de 2 não são números primos, porque todos se podem dividir por 2. Assim, os múltiplos de 2 têm mais do que dois divisores, logo, não são primos. Os múltiplos de 2 têm pelo menos três divisores. O número 1, que é divisor de todos os números, o número 2, porque são múltiplos de 2, e o próprio número, porque todos os números são divisores de si próprios. Então, todos os múltiplos de 2 são números compostos. Assim, vamos fazer um triângulo em todos os múltiplos de 2. Agora, seguimos com o número 3. 3 é um número primo. Já o provamos. Agora, os múltiplos de 3 vão ser números primos? Claro que não. Já vimos que os múltiplos não são números primos. Então, agora podemos fazer um triângulo em todos os múltiplos de 3. Em que números é que fazemos o triângulo? Assim já tem um triângulo, porque são múltiplos de 2. Vamos fazer um triângulo aos outros: 9, 15, 21, 27, 33, 39, 45, 51, 57, 63, 69, 75, 81, 87, 93, 99. Vamos ver o próximo, o número 4. O número 4 já tem um triângulo, porque todos os múltiplos de 4 também são múltiplos de 2. Então, agora vamos ver o número 5. 5 é número primo ou não? Sim, 5 é número primo, porque só tem dois divisores. Já o provamos na última aula. Os números múltiplos de 5 são números primos? Não, porque tem mais do que dois divisores. Assim, vamos fazer um triângulo em todos os múltiplos de 5. Podem ver que alguns já têm. Vejam lá, os múltiplos de 5 terminam sempre em 5 ou 0. Vamos fazer um triângulo nos números que ainda não têm: 25, 35, 55, 65, 85, 95. Muito bem, vamos ver o seguinte número. O número 6 já vimos, é número composto. O número 7 é um número primo? Sim, já o marcamos. Agora, podemos fazer um triângulo em todos os múltiplos de 7 que ainda não se marcaram. Quais são os múltiplos de 7? São o 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70, 77, 84, 91 e 98. Assim, vamos fazer os triângulos nos múltiplos e marcar o 7 como número primo. 8, 9, 10. A seguir, quais são os múltiplos de 11? São o 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 e 99. Assim, vamos fazer um triângulo nos múltiplos e marcar o 11 como número primo. Agora, o número 13 é primo ou não? Sim, vamos marcar o 13 como primo e riscar os seus múltiplos. Quais são os múltiplos de 13? São 26, 39, 52, 65, 78, 91. Alguns já estão marcados. Vamos riscar os outros. O próximo número é o 17, que também é primo. Quais são os múltiplos de 17? São o 34, 51, 68 e 85. Ah, todos já estão marcados. A seguir, o número 19. Quem é um número primo? Os seus múltiplos são o 38, 57, 76 e 95. Vamos marcar aqueles que ainda não estão marcados. O próximo número é 23, que também é um número primo. Os seus múltiplos são 46, 69 e 92. Vamos marcar os que ainda não estamos marcados. Agora, na realidade, todos os números que ainda não estão marcados são todos números primos. Assim, vamos marcá-los. Este foi o processo utilizado por um matemático grego, chamado Eratóstenes, que vive entre os anos de 275 e 194 antes de Cristo. Ele era o responsável por uma grande biblioteca chamada Biblioteca de Alexandria e criou este processo para encontrar os números primos. Por isso é que esta tabela se chama Tabela de Eratóstenes. Vamos escrever os números primos menores de que 100. Existem outros números primos que são maiores de que 100, mas vamos escrever os que são menores de que 100. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 71, 73, 79, 83 e 97. Já conhecem os números primos inferiores a 100. Vocês não precisam de os decorar todos. Mas para TPC, podem decorar os números primos inferiores a 30. Quais são os números primos inferiores a 30? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 19, 23, 29. É importante que vocês conheçam estes números para assim poderem compreender bem o conteúdo que se segue. Muito obrigada e até amanhã! Siénsia Sosiál. Vamos continuar com a nossa unidade, a independência e a ocupação indonésia. Tal como os episódios anteriores, durante esta unidade vamos ter a honra de receber alguns heróis da resistência que vão compartilhar as suas experiências convosco. Depois de assistirem à história do apresentador especial, vou-vos dar um TPC para fazerem em casa. Hoje vamos ouvir falar sobre o sofrimento das mulheres da FALINTIL durante o tempo da resistência, segundo a distinta deputada Rosa da Câmara. A deputada Rosa, ou Mana Bisoi, foi uma guerrilheira desde a tenra idade de 14 anos até fim da ocupação indonésia. Vamos ouvir a sua história e a sua mensagem para todos nós. Rezisténsia, ha'u bele ko'alia uitoan ne'ebé ho esperiénsia no mós ho duni prátika. Ha'u-nia naran Maria Rosa da Câmara Bisoi, ne'ebé ohin ha'u bele marka prezensa ho kolega sira, liuliu iha edukasaun nian, atu bele fó ami-nia esperiénsia, liuliu ba feto nia esperiénsia no dedikasaun iha rezisténsia. Iha 1975, ita hotu hatene ita-nia nasaun deklarasaun ba funu la iha, maibé iha invazaun nasaun seluk nian, liuliu ita-nia viziñu Indonézia sira ne'ebé mai invade, pois iha feto, mane, labarik ki'ik, hotu eskolla ninia direitu no nia hakarak atu bele hetan independénsia ida ba ninia rai ho libertasaun ne'ebé maka ema hotu bele goza nia direitu. Tanba ne'e deside ha'u-nia an, iha 14 anos, ne'ebé bele partisipa iha luta rezisténsia, ho abilitasaun literária ida ne'ebé ki'ik, ou segunda klase ne'ebé primária. La iha obrigatóriu, ami feto iha ai-laran, mezmu mane ne'ebé iha ai-laran. La iha obrigatóriu ida dehan katak ó iha ai-laran, aban-bainrua ha'u bele fó promesa ida dehan katak ha'u bele fó osan, ha'u bele fó medalla, ha'u bele fó servisu boot ba ó, la dehan nune'e. Maibé ita hatene katak ita nasaun nia oan, ita determina katak ha'u tenke deside ha'u-nia an ba ha'u-nia nasaun ne'e, ho ha'u-nia povu ne'e ninia moris di'ak. Tanba funu tama foufoun, hotu-hotu ko'alia hanesan ne'e. Iha nasaun Timor, agora funu tama. Maibé feto tenke liberta nia an, hanesan mós mane. Ita hotu hatene, Timor hotu-hotu hatene. Ita-nia avó sira-ne'e, uluk ne'e la iha direitu. Feto la iha direitu atu ko'alia kona-ba demokrasia ka polítika. Feto la iha direitu para atu bele deside ninia vida rasik. Ó-nia vida iha ó-nia inan-aman nia liman, se ó-nia folin, ó-nia inan-aman tenke husu bainhira mane ne'ebé hakarak. Mas kuandu lakohi, maka feto mós sei baku husi xikote no palmatóriu ne'ebé maka bele fó husi autoridade ukun-na'in no mós família. Tanba ne'e kuandu funu tama dehan katak libertasaun ba feto ho mane hotu, ha'u idade ki'ik ne'ebé 14 anos deside katak ha'u tenke bá luta. Ami, ha'u konta uitoan kona-ba ha'u-nia istória privadu katak ami família tomak iha ai-laran, la iha ida hela iha vila laran. Hotu-hotu bá iha gerrilla. Iha 1988, foin inimigu oho ha'u-nia inan. Iha 1996, 97, ha'u soe ha'u-nia oan ne'ebé maka ki'ikoan, feto, mai iha vila laran, Madre Carmelita sira maka hakiak, Madre Idalia mak hakiak, ohin nia iha ona Mosambike, Maputo, eskola besik hotu, maibé ami soe, la moris iha ami inan-aman ninia konta rasik, maibé soe sei bebé, mai ema seluk maka kuidadu, fó han, para atu bele moris. Maibé feto maluk seluk mós hanesan hotu ha'u. Nia soe nia oan, balu konsege hetan, balu la konsege hetan ninia oan, to'o ohin loron. Atu apela de'it katak ida-ne'e konsekuénsia funu. Mas ba futuru, nasaun ida-ne'e nian feto maluk sira labele hanoin dehan katak sira uluk iha ai-laran soe nia oan, nusá ha'u labele soe ha'u-nia oan. Tanba Timor, ita rona katak feto soe bebé iha fatin-fatin. Evita halo buat ida-ne'e. Tanba uluk funu, ami tau hanesan ne'e, atu labarik ki'ik labele prejudika ami inan-aman nia vida, ou FALINTIL tomak nia vida, desizaun iha ita-nia liman. Mas ohin, ita nasaun independénsia. Ita Timor mate 200 e tal mil ba nasaun ida-ne'e, kuidadu ho ema, hodi hadi'a ita-nia nasaun, hanesan mós nasaun seluk ne'ebé dezenvolve. Ida-ne'e maka apela de'it ba futuru nasaun nian. Obrigada. Muito obrigada pelas palavras, a mensagem de coragem para todos nós ouvintes, especialmente as meninas estudantes, e mais que tudo por ter dedicado os seus tenros anos na luta para a independência. E agora, para TPC, quero que leiam a página 65 e respondam às seguintes perguntas. Uma, o que eram as zonas libertas e as bases de apoio? Dois, depois da invasão, qual foi a grande mudança na vida dos timorenses? Três, descreve com três adjetivos a vida das pessoas na zona libertas e apresenta razões. Quatro, imaginam que iam fugir para o mato para lutarem. Que objetos? Mais ou menos cinco. É que vocês queriam levar convosco? Apresentem as razões da escolha desses objetos. Vão também estudar esta foto na página 73 e responder às seguintes perguntas. A. O que vês nesta fotografia? B. O que estão a fazer? C. O que Ike tem vestido? D. Onde é que terão obtido as roupas para se vestirem assim? E. O que é que podemos aprender com esta fotografia? Obrigada e até a seguinte aula de Ciência Social. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Sosiál. Servisu di'ak alin sira, keta haluha halo alin sira-nia servisu ba uma nian. Hasoru malu fali iha episódiu tuirmai, liuhusi programa Eskola ba Uma. Adeus!